Gardom Karbi Anglong rat puthot apor ke melong to see pini bangso video long Assam Eviction Aputhak kache thanji pasi nilining hanglo naling dum same thek bonlong bom lo Assam lo pregjam a district long bangke eviction padopon bom lo athek dum ningite do thai ji Karbi Anglong PGR VGR long list me eviction pobon pun ningite do thai ji bon same ningte nang ne bangso PGR VGR Karbi Anglong long PGR VGR bangke eviction pon pe athe Assam tumbangke 6 sijil area pina Karbi Anglong ke dake alang litum nache jogun e dake Klembon page tame lake council tum matela KAAC atum chalo alang litum jongsi Klembon ji pulotang te alang litum Klembon unlo alang litum nong si jakong pilablo Assam men ke ningji pon elo Karbi Anglong long PGR VGR puthake che jogdun delo lake KAAC atum aning haling lo polo amat si non pregjam Assam long pregjam a district along eviction pon bomlo sitame Karbi Anglong bangke ingsamri sondokoklo Assam along Kodadnat a district si eviction pon tanglo plotang te Golpara along sitame eviction pon tanglo long niadim elong ke hasila bill 1500 bigas eviction pon tanglo 600 families tum ahem bangke adak tharli pon tanglo lason tak taksi July chiklo bangke Paikan Reserve Forest along sitame eviction pon tanglo 1040 bigas hadak 1080 families ni dopu laben ke 2500 ahem bangke phalang nupon lo hadak hem chotsi phalang no lapukali hadak masjid an same phalang nupon lo hadak mia tumate mum chai tum do pik polo lason si Dhobri district along stame 3500 bigas eviction pon elo Lakhimpur district along stame thale pon tangalo July lomlo lata 235 bigas bangke hadak thale pon lablo laben ke Nalbari district alo 82 bigas di la Vijar along le village grazing reserve hadak do Pakrikuchi pu adim hadak stame eviction pon alo hadak 300 families neke hadak displaced lablo mate alang itu mahemari da vidalo lason tak si Guwahati Kamrup metro along stame eviction padopon lo lason tak si Oriam Ghat podim Golaga district along lo hadak stame notice pipon elo bangson notice ki pipon pen alang itu hadak pen chiterek elo Suri isi 1000 plus hem tun bangke alang itu chiterek elo Bangso long trok district eviction pen 5000 families tumangke ahemari da vidalo Don Suri Hoa tumangke ahemari da vidalo ang tum hada kido tang ningkan kepen ningkan thongkep ani dolopu atheke 10 years dolo 15 years dolo 25 years dolo 30 years kido tang tum seme dolo la chotagli lang alang itum hada ration cards tame do laben current bill electricity bill ans tame kido tang atum lo hada Lasi alang itum nomang ke dotap doprulo nane 10 chikim hoppo hada ki dotum same dolo nane hem banong dotap dopru lason alang itum lapeng ke prat same prat jam lo nane itum news media long thek ponong ji alang itum pregjam adim a district long alang itum same prat jam lo alang itum nanatong dopone chini ne jalo bon same alang itum prat jam lo pula bang son news ke klang pon elo nogong district long same kedam tum same dolo alang itum bahan media tum arjulo kona lo kedam popo hula prang alang tum hemban alang litum kedo tang dimsi puthochi se dam suji plo bon stame kaphere me bangela sonno hara eviction tang delo plutang te iri tum nar stame nakang bagji arik setan lasoposi pregjam a state mangke alert piglo Nagaland Meghalaya lapen ke Manipura district asanson mangke border long ke strict piglo hadak Assam pen nakilut amuni tum han mangke langchari dun pami lo alang itum Nagaland a border long loksi 200 vehicles mate hum pharo huini gari motor alang tum khangnon lo bangso gari motor long la eviction tang adim amuni tum si kewang polo si alang tum khangnon la 200 vehicles hum pharohini an pleng elopo lapen ke Meghalaya stame alang tum cherok tok lo alang tum bangso puthako sonsi khangji ma polang tum chingwai pon tang elo Golpara a district along eviction alam ke thetanlo athe adak police lapen ke hadak arada tum che tengkheng dut lo nani tum same thekponlong thaipo asai jok je Police tum same hadak abnang koklo heli amu pangjar nang koklo labang so heli amu ko pangjar pen inut ke apran namang juilo la soposi alamang thetanlo Supreme Court pen Assam government pan same aron karkan buselang tum ningje delo athe 15 days aprang hadak notice pinang jiplo copy posi notice pipe pen le hadak phalang no damlo kolabang so acquisition Supreme Court pen karjupondo alang litum 2 weeks made nikre plian alang litum inghong lo bang so reply kelong je phan Asilabang so reply bangke Assam tu bangke chipi vek nang popolo non matke hadak eviction tang adim te bokterai se alang litum dothak lo lapeng adhek to bangke nogong long damlo adhek to murigong long damlo sistem alang litum man thangna da kerap sistem sarkar peng ya bedelo laben ke adhek to bangke along ka prek ahemari da bi to bangke lake
do tap jam lo thak tap jam lo kupisi chopoma kupisi klempoma sonsi chepareng poma alang tum ke matha sungpiglo alang tum ke do long le stame avelo labin ke sarkar pena kirap thangna stame ave BJP opposition party nane AIUDF CPIM labin ke congress atumange protest lo labang so Aputhak chidonunde pulo alang lido protest lo labin ke adhik tumange MLA tum same jail jangnang lo mate phatek jangnang lo alang lito me ningje pon lo hala Bengali speaking a Muslim matela Bengali alam ka ningje amia atumasi target chot pulo bangso long le eviction la ke hala mia atumasi ke target busi adhe to mangke ningje pon same aron do koklo plutang de kupulang alang litum same eviction pon angkok pulage CM Himanto pen pachini pon lo je komane adhoro mansi ke target me se lason eviction kali komane akhai phan ke target me se eviction kali lage la eviction la ke government along le mate forest along le la high cherai komji phansi eviction pon busi alang li pen clardak pen pachini pon lo Jamiat Ulama I hint we see a Muslim group tum dolo alang li tum hin pen nonamat ke rabdun bomlo ke chola pen ke do thai temporary mate alom so phan hala Golpara district along Paikan Reserve Forest along eviction hood chetengkheng dut hada ka public tum la pen ke police tum chetengkheng dut labang so alam ki klang rok la ke Himanto pen ke Rahul Gandhi pan se akoi pilo Rahul Gandhi pan se pulo Rahul Gandhi da ke bang pen si pipin alam thanti kang lo amat si aning pa pungsi police to man same patengkheng dut pusi akoi people lo CM Himanto bang hada chetengkheng hood bang inquiry si ada ka police to bang same areng husonang lo kiti bang ti thelang alang lihem ben ningje pon lo non kewang jilang arni lason eviction hood command jong si la police atum ban tengkheng lo plotang te alang litum strict action NG plo legal action NG plo lason si alang litum eviction tang dimbang ke pene plantation claim pon poplo alang litum preexam athing piarong e pon poplo eviction lo plotang te lage a result bang ke lason lo chetengkheng ke dovek po athe alang litum same hadak ningkan kon ben ke do tang lo alang litum hadak ben jong si damjui lo plotang te along ka pre ke do thai ka be tum same doji amasi alang litum ang thin chepati nangkok di tilo alang tum ang thin chepati si police pes mai chetengkheng nangkok lo stame alang tum same chok chet lo do no pu along le chini lor ben ke alang tum aprang besi do de nangji laso besi non lason ki sum phu nangkok lo same to ajar jesan same Assam government bang ing tangkring ben alang tum bang so eviction claim pon lo same non bang acquisition ke lalo Karbi Anglong long la Kheruni along PGR VGR along le kopi posi eviction claim pon hai hedelo council tum eviction se det preexam athidu thai ji alang tum jongsi eviction of lotang de khayang mong stame aron ji thudu ta thek laban ke law and order ahin abang ke alang tum mong chakong abe non lang nam stang Assam government pen alang tum ing tangkring pen law and order se me apaward lo alang tum ing tangkring pen si alang tum ada eviction nam lo Golpara long pen preexam district along bon same rat tum alang tum same tengkheng set nasi Karbi Anglong along PGR VGR along le long eviction ji pubang ke joy ke kali bon same un e la puta kali council tum jong sing tangkring lo protang de kyun e ji thangat stame alama be eviction det pen pena alama ke men ke suluk soda ke dokok ta thek bon same alang tum tangkring pen jong si claim pon lo protang te thanga problem stame ave stame labang so encourage bang council tum nangji athe lapuna lang nam nang Assam government pen stame eviction pon kwaning tangkring pen lo stame alang tum ban tengkheng se preexam alam same klang se ala Supreme Court pen same alang litum question same bang kopi posi ang tum aron follow le delop alang tum aron follow le ne same kopi posi aron ating pen claim pon pe delop si Supreme Court pen question bang ham bangso Aputhak ke pon le litum chethanam chornang jongsi pen update do plotang de iltum puthot chethan thunang nani tum isi short clip made short video nani tum paklang jinning hanglo inut foreigner amunit da India long banglo lapen ke India tum bang cleanliness maintain with it ilu tum langnang along ben along ke India long ke ter pik adim ter pik ko people of lotang te ilu tum public tum si chok chilo lage ilum cleanliness mane ki pang thir asai bang ilu tum methang responsibility ilu tum chi enrep redet ilu tum pene chos tame warta war pru la sondi ti jo lasi hadak lang sun long ke lang dama long inu da foreigner do labang so foreigner ko pilo hala dak te bok te rai tum ke warta war pru por alang li humsi alang li dustbin along thabet alang li ningje lo nege thanga problem ave jo lahai ki humben lahai ki biwe thanga problem ave pu asili tum alang li long same charli donanji elizum adim jong si pangthir et pen tum donangji plotang te lason same tum charli nangji tapi dustbin ave de adim long mange nili same chini ni der lo konat dong warnang poni pu tang te lasi dustbin mange tum public places mate public adim long mange donangji nani hithi long son mange labange preexam adim same donangji itu codet pen lahai kiwarnang ji son kiwarnang ji adim mang ke dovek nang ji along ke dustbin bitan stame munitum hadak bidam de warnam de
Ani haling si ke war la somai kali de nang ji itum jong si dustbin dolo purutang te itum dustbin along si warnang po jong si abede lo purutang te lage nali tum ning haling lo la bangke nani tum begar lo che thab joy non kaje nani a toksot wardam joy lan velo Maybe if I have 3 days, I sit up here and watch and tell people pick this up. Yeah. I'll do that. I have no problem telling someone. That's a good word. Thot che tong chunang kaprega video long prap jin pen domai thang mai kardom